täna räägime Otepää kirikust ja Linnamäest ning kuidas karupeakujuline Linnamägi andis Otepääle nime . Otepää kollane aken asub Eesti jaoks kahe olulise objekti , Otepää Maarja kiriku ning Otepää Linnamäe vahelisel alal . Otepää kirik mängib Eesti rahvakultuuris olulist rolli , sest kirikus pühitseti Eesti Üliõpilaste Seltsis inimeste valge lipp , millest hiljem , tuhat üheksasada kaheksateist , sai Eesti riigilipp . Otepää linnust nimetatakse esimest korda tuhat ükssada kuusteist aastal ehk kirjalike allikate järgi vanuselt kolmanda asustatud punktina Eestis . Linnamägi on andnud Otepääle ka nime , sest kõrvalt vaadates meenutas mägi karu pead ehk Oti pead . Linnamägi oli ka strateegilisest oluline , kuna see võimaldas kontrollida olulist teed Pihkva suunas linnamäe legend räägib , et sõja ajal , kui linnamäe keldrid sisse varisenud , jäänud sinna üks nõid , kes veel praegugi elavad . vanarahvas räägib , et kui mõnel tuulevaiksel õhtul mäe jalamile minna , võib kuulda , kuidas nõid siidilõnga ketrab , kuidas tema must kass nurru lööb ning kell vaikselt tiksub . aitäh kuulamast .